Við kynntumst í Tælandi og það tók alveg 2,5 ár fyrir ég og hann að sannfæra mig að Ísland væri besta land í heimi og við áttum að búa þar. Þegar kallið kom þá dukkuðu á tækifæri að taka við rekstrinum hérna og við sjáum ekki eftir því. Alltaf draumurinn að koma aftur á Eyrarbakka. We've been in Stock City for 3 years now and our experience is really good. Cheaper housing was a big part of us moving here and it allowed me to be able to stay home with the kids. In Reykjavik, we probably couldn't have done that. There's a lot of things to be done with 5 kids. 6. Það líka hægt að búa til tækifæri hér. Þegar við ákveðum að það vantaði gistingina á Eyrarbakka þá var frystihúsið ekki einu sinni til sölu en við sáum tækifæri og ákveðum bara að stökkva á. Það var svolítið samfélagsverkefni líka. Breyta gamla frystihúsinu yfir í þessa íbúðagistingu og aðalega margir í samfélaginu sem hafa tekið þátt í þessu með okkur, smiðir og pípar og rafvirkja. Það var gaman að upplifa það með samfélaginu líka. Það hefur verið ótrúlega ævintýri. Which one of you thinks you're the best in the kayak? Me. Really? Who thinks they're better than me? Me. Oh. I'm better than you. The boys are big fans of going down to the sea, of course, digging under rocks, looking for crabs and shrimp, throwing rocks. And we just, quite often we're working in the yard, working in our greenhouse or garden. Just being able to spend more time with them, I love it. Stundum á veturna þá heyrir maður í briminu þó að við séum ekki alveg við sjóinn. Mann finnst maður vera svo tengdur náttúrunni hérna. Og fyrir mig, ég elska að fara út að hlaupa og það tekur enga stund bara að hlaupa út og fara í ströndina. Fólk þarf eiginlega bara að koma hérna og upplifa kyrrðina. A lot of Ósk's family mention when they come to visit that the more times they come for birthday parties or to visit, the more they fall in love with Stock City. And it's just nature all around. There's no stress. No, there really isn't. Mér finnst skemmtilegt að húsið á Eyrarbakka, þetta byggðasafn Árnesinga, eldri heldur en Bandaríkin. Reynda fór nú skipið sem fann Ameríku, það lagði nú stað frá Eyrarbakka. Þannig að maður nú eiginlega segja bara að Eyrbakkingar hafi fundið Ameríku. Mér finnst gaman að fara til Bandaríkina en Ísland bara heim núna og Eyrbakki heim núna.